käima. Voh. Ja nüüd... Nüüd saad rääkida. Räägi, räägi oma lugu ära. Võid rääkida. Võid sa räägid? Kuidas sul nimi oligi? Minu nimi? Tutvusta ennast, jah. Minu nimi on Albert Peterson. Albert Peterson. Ja, sa oled... 4 aastat olin Eesti korpuses. Jah. Ja nagu sa ütlesid, sa oled sündinud tegelikult, oled Arhangelsk. Ja Arhangelsk oblastis olen sündinud Kopaarino rajoonis, Moloomaküla nõukogus. Ja kui vana mees sa, kui vana poiss olid, kui sa saad ära kulisid vanematega, siis kas kirjasse? Siis ma olin 5-aastane. Vaidi poiss. Pisik alas, jah. Ja kaua paskiiria seal ja asid siis? Seal kolhoosis sai olnud kuni 40 esimese aasta. 41. aastal, kui ma sõda algas, siis seal juba... ma saan juba 17. Ja siis juba võeti sõjaväkke, Vene sõjaväkke, Eesti korpuses. 1925 oled sündinud inimesed, jah? See mees on 87 aastat vana, saab suvel 88, vaadake nüüd. Juuni lõpus saab 88 täis. Aha, nii. Nii, nüüd poliitiline luule. Vot see on suur omavoli minu poolt. Räägi, ma tulen lähemal. Ja Eestis on olemas siiski salajane, salastatud vabamürlaste organisatsioon. Ja Siim Kallas on ka seal liige. Ja kuidas see organisatsioon siis reageeris minu poliitilisele luulele? Aga temale see ei meeldinud, see luule. Ja reageeris sellega, et pani sinna aljasalale riigipanga ette, aljasalale, 2 posti pandi püsti ja postide vahele igavene suur plakat, umbes 1,5 meetrit kõrge ja meeter lai või 90 senti. Ja seal oli niisugune pealkiri, poliitiline poeesia. Ja all oli selline karikatuur. Ja. Inimese pea, ja. Jalat, aga kere puudub. Tähendab, see on üks ämblikutaunine värdjas. Tegeleb poliitilise poeesiaga, vaid nii tuleb aru saada. Ja see tähendab, mina olen see ämblikutauline värdjas. Ainult sellepärast, et ma poliitilise luulega, poeesiaga tegelen. Sellise nuhtluse ma oma kaela siis tõmbasin. See isetegevus selline. Millal sa selle raamatu? Ma ei kahetse. Millal sa selle raamatu välja andsid? See on juba üks... Mõni aasta juba välja? Üks 10 aastat juba. Aha. Ja mul oli 500 eksemplari ja kõik tasuta levitasin laiali. Nii et 40 eksemplari veel jäi koju. Päris kulukas välja anda. Ja. No. Ja iga... See raamat maksis 22 000 Eesti krooni. Ma maksin selle eest kokku, jah. Ja, kokku. Ja nüüd on kõik see levitan peas, et inimesed saaks teada minu elutöö, et mis ma olen, millised järjelsud mina olen teinud poliitikast, elust üldse, ühiskondlikest formatsioonidest, maailmavaatest ja siis materialismi maailmavaade on uus teooria, nüüd juba üle 2 aasta on internetis, filosoofia rubriigis, sealt saab kätte selle. Nii et see on minu elutöö nüüd. Aga see on ka materialismi teooria nii-öelda luulevormis. Väga meeldiv. Aitäh sulle, et sa nüüd linkisid selle. Aga kes siis nõu... No jah. Nii see asi nüüd on. See ma tahtsin nendele saata, pärast loobusin. Ei ole mõtet, seal on kõik idealistid võimu juures. Kas sa tahad rääkida, on sul pere ka? On sul pere ka või?
lapsed ja niimoodi? No ikka, nüüd ma olen üksinda järgi jäänud. Aga muidu on juba suured, jah? Mul on kaks laste, lapse last on. Jah. Tütar ja poeg. Aga miks sa Võrulane paned, sul on Võru juured või? No, pärit Põlvamaalt, Verjora vallast. No see vana Võrumaa. Minu ema oli seal Toolama mõisa sulane. Sakslane oli mõisnik, selle sulase tütar. Ja ma olen otseselt mõisa orjadest pärit, minu päritolu. Ja sellepärast ma reageerin, ei ole ükskõikne, selle dialektilise, teoloogilise, relativistliku mula vastu ja Einsteini geniaalsuse müüdi vastu reageerin. No, kui ütlen haiglaselt, siis öeldakse mulle, et sa oled skisofreenik. Aga kui nüüd mõelda, et oled sa nagu endale selgemaks mõelnud, et milline maailmavaade siis sinul on, ka sellel nimetus ka ühisnimetust on? Milline maailmavaade sul on? Nagu siis, mina töötasin materialistliku maailma vaate välja, milline kummutab dialektilise ajaloolise materialismi täielikult. Aha. See on kõige ohtlikum ja silmakirjalikum idealismi vool materialismis. Dialektiline ajalooline materialism. See on idealismi vool materialismis. Ja see meeldib Rooma paavstile. Stalinile meeldis, Hitlerile meeldis, dialektika, kõik. Aga Lenin? Kõik võimud, Lenin, kõik, Marx, Engels, kõik on dialektika peal. Aga see on kõik sionismi värk, see Lenini värk, see kommunism, see on kõik sionismi. Sionism, globaalne maailma, ülemaailmne sionism, valis tsaari Venemaa katsepoligoniks, punase revolutsiooni katsepoligoniks. Ja 75 aastat see katse kehtis. Aga oskad sa nagu tuua mingisugust sarnasust mõne teise laiemalt tuntud filosoofiaga, mis nagu sinu selle maailmavaate ja filosoofiaga ka läheb kokku natuke sarnane on nagu. Kas on mõnda niisugust maailmakuulsemat? Need, mis praegu ametlikud filosoofia voolud on maailmas, need on kõik idealiseeritud materialismi vastased, looduse vastased. Ja nüüd ma räägin mõned momentid. Aatomi ja pommi ei ole. Tuumapommi ei ole. See on kõik akadeemiline pettus. See on rahval lollitamine. Aga mis on? Mis asjaga siis need kaks linna ärritati Jaapanis? No. Molekulipommiga. Molekulipommiga? Molekulipommiga. Kurat. Nii. Tuum. Miks just tuum aate? Planetaarne mudel. Planetaarse mudeli taga on teadselt kolm akadeemikut. Nils Bohr, taanlane, Bohr, Heisenberg, Rutherford, need on planetaarse modeli taga. Aga need on kõik sulid, kurad, need on palga sõltlased, sionismi karva käega kuradi sõltlased on need. See on see sionismi mafia kuradi käepikendus, on teaduste akadeemia ja laiba usund kurad kui selline. Ristiusund, vale nimetus. Laibast tehti Jumal, see on laiba usund, kurat. Oled sa füüsikas ka tugev? Füüsikas oled tugev? Omal käel. Omal käel oled asja? Omal käel, kõik olen ümber lükkanud. Aga mis koolid sa ise läbi oled käinud muidu? Ega akadeemiline kool lollitab inimese, see ise õppinud. Ikka self-made man. Ma olen ise õppija nii nagu sina. Vot, need, kes on sõltumatud looduse uurijad, vot, need on, saavad õigele jälile. Aga need, kes on pähe tuupinud dogmat, akadeemilised dogmat, need on ära lollitatud inimesed, nad on loodusest irdunud, nad ei suuda mõista reaalselt loodust enam. Kas see, sinu ütleme maailmavaade on lähedane siis rohelise maailmavaatega, millest ka praegu räägitakse, et peab loodusesse aupapikult? Rohelist ma üldiselt jaatavalt suhtnud. Aha, et loodus tuleb hoida ikkagi. Jah, see on ökosüsteem. No öko, see on taimeteadus, ökoloogia taimeteadus. No, botaanika. Selle, jah, botaanika.
Nii, seda ma ei eita, see läheb kõik on oma ette, on paigas. Aga mida ma ümber lükkan? Dialektika, teoloogia, relativismi ja Einsteini geniaalsuse müüd kõik. See samane ratas. Kaks kuud tagasi ratas seal Riigikogus räägib ja teaduse saavutused. Teaduse saavutused ja tõi näite. Näiteks kvantmehaanika. See on see Einsteini luulu, kvantmehaanika. Nanotehnoloogia. Looduses mingist kvantmehaanikat ei ole. Einstein loobus üldse oma relativismist. Mul on sellest teoorias on Einsteini tsitaat olemas. Ta loobus oma sellest relativismist, kolmest relatiivsusteooriast. Kõik loobus, et ta ütles nii, et ma pole üheski kindel, üheski positsioonist pole kindel, ütles, tunnistas üles oma sõbrale. Oma sõbrale 49. aastal möödunud sajandil. Sõber Solovini nimeline sõber tervitas teda 70. aastapäeva puhul. Ja tema vastas Solovini, et ma pole üheski positsioonis kindel. Ta loobus relativismi teooriast, autor loobus, aga teadusakadeemiad kogu maailmas ülistavad Einsteini geenius. Geniaalne, relatiivsusteooria, geniaalne. See on samasugune lollitamine akadeemia pool, kui ristiusundi kirikud lollitavad inimesed. Nii et kahest suunast ristiusundi kirikud lollitavad vajuti teispoolsusele. Aga kuidas, mis suhe sinul Jumalaga on või usunditega, mis suhe sul Jumalaga on? Kas sul on ka oma mingi religioon, millele süda rohkem kutsud? Mingi religiooni poole või usu poole või? Oskad sa öelda niimoodi? Vaata, kui ma olen looduslikult mõtleja inimene. Ja iga sajandi jooksul maailmas sureb 5-6-7 miljardit inimest ja kõik maetakse maha, ehk põletatakse krematooriumis ja mitte ükski pole ellu tulnud. Kus sai siis üks surnuks piinatud, ristil surnuks piinatud juut, kurat, kuidas ta sai ellu ärgata, kui ta on vähem maetud? No öeldakse reinkarnatsioon, et hinged lähevad teise sisse. Ja kuidas ta seda omast väljaksest pääses ja kuidas ta jumalaks muutus? No see on nii sun häbimatu kuradi unenägu luulusalki piiblis. Et kui mõelda, siis sina oleks pigem ateist, jah, selles suhtes. Minul seda, mina olen materialist. Mina tunnistan, materialist, ma olen sellepärast materialist, et ma tunnistan looduse materiaalsust, ainelisust ja objektiivset reaalsust. See on materialistlik mõtlemine. Kas sa oled seda meelt niimoodi, et igas teaduses on nii palju teadust, kui seal on matemaatikat, tähendab, seal peab olema, asi peab olema mõõdetav. Et kui asi on mõõdetav, siis võib seda suhtuda sellesse tõepäraselt. Üldse. Iga nimi sõna taga peab olema füüsiline keha looduses. See peab olema arvudega väljendatav lõppkokkuvõttes. Kõikega arvudega kõike asju ei saa välja. Kõike ei saa mõõta. Kõike ei mõõta. Ega mõõta. Sulle panda hinnan. Jah. Nii. Empiiriliselt kognitiivne selline tunnetus. Kurat, ma viin teid oma koju. Ei, ma täna ei saa tulla. Teine kõrg. Kust elate? Mina elan küll Riisiperes. Tead, kus Riisipere on? See, kus riisikad kasvavad ja Nissi kirikul on jõuka torn nagu nina. Nina nii kui Nissi kirikul. Ma olen seal metsas riisikaid. Ja see on rauti lõppeatus praegu. Jaa, ma olen seal käinud seeni. Kas seal riisikaid rohkem on kui nime? Seeni korjamas. Aga kas teil minu aadres on seal? Jaa, on. On küll. Ja telefon. Ja kõik on olemas. Jaa, Albert Peterson. Mina ei taha midagi lubada, aga võibolla kunagi näeme. Ma võtsin praegu selle asja linti ja inimesed näevad seda. Ma panen selle YouTube'i, selle video. Ja siis, kes tunneb huvi, ma postitan selle oma Facebooki lehele ja igal juhul te saate oma mõtet
edastada inimestele? Oi kurat, valige üks aeg, kuna te saate ükskord tulge minu nüüd, poole. Nüüd ma olen põllu mees, nüüd hakkab kevad pihta, nüüd hakkab see kõige, Asa, aasta kurat, kõige kiirem aeg. Talu, jah? Jah. Oi kurat, siis talu, no, hästi, kui talu. Nüüd ei saa, siis tulevasta talvel või kuidagi. Antku, antku, ma ei tea kes siis, looja meile tervist. Näidake oma, oma telefoni number, kui ma helistan, lepime telefoni teel kokku. Mul ei olegi peas oma, ma helistan teile ise. Jah, ma helistan ise teile. Aga väga tore, et ma teid nägin. Ma tahaks teiega pikemalt rääkida. Teeme üks teine kord, aga praegu väga hea, et saime jutule, et nüüd on see asi, et meil lintis, levitame seal rahvale sinna objektiivi ja nüüd on see rahvakogu ka läbi. Aga anna andeks, see on kell 6 ja ma pean ka kahjuks minema. Oi kurrat. Eks ole? Ja. Väga vahva olnud. Näeme teine kordki. Ma jõu, vähe jõudsin rääkida. No.